en la base de Cap. Maldito Fire. Ahora veré cómo vengarme de él. No se preocupe, jefe. Ya tenemos a alguien para encargarse de esto. Mira el lado bueno, Fire, ahora Cap no tiene poderes y tenemos la oportunidad de acabar con él. Supongo que tienes razón. Lo malo es que ahora tenemos que irnos de acá. Lo bueno es que tenía una espada preparada en caso de que me tuviera que ir. Hora de irnos. Ya se nos ocurrirá algo para acabar con Cap. Hay que volver por él. Acabemos con ellos rápido. No sabemos cuánto podrá resistir Fire. ¿Qué fue eso? ¿Qué pasa, Fire? ¿No esperabas verme tan pronto? No te tengo miedo. Esta vez sí te derrotaré. Oh, pero yo no seré quien peleara contigo esta vez. Lo hará él. Rama, por favor, ¿qué haces? Rama se fue, Fire. Prepárate para luchar. Perdón, Rama. No me dejas otra opción. No puedo hacerlo. No quiero matarte. Pero yo aviso. Finalmente me vengo. Llévate al árbol a la base, tenemos experimentos que poder hacer. Ya es hora de irme. Rápido, hay que buscar a Fire. O no. Llegamos tarde. Fire. ¿Estás bien?